Хатырык сирин үрүмэтийбэт үүт күөллэрдээх, Хампан уоҕай оттордоох аччыгый арыытыгар ойор-тэбэр оҕо сааһа ааспыта. Көрүн эрэ, ол ким эрийһэ? Ээ, Максим эбит дии. Убай! Максим! Ийээ, мин эйиэхэ кэһиибин аҕаллым. Кыра эрдэҕиттэн кыһалҕаны билэн, эдэр Бу сойууска киирбиттэр бары тэринэн үлэлээн эрэллэр. Сирдэри бааһынайдарга түҥэтэн рабын. Үлэлиэххэ-хамсаныахха, сайдыы суолугар турунуохха. Күүһүн уурбута. Өктөөп өрөбүлүүссүйэтэ история хаамыытын уларыппыт, киһи аймах сайдыытыгар сабыдыаллаабыт сүдү суолталаах көстүү буолар. Судаарыстыбаннас олохтонуута Санныбыт саргылаах Сахабыт сирин саар сиэнэ Этиннээх тыын бэргэн Аммуоһап Махсыым Сахабыт махтанар батталтан тахсыы Батаһа уот панаар Аммосов Махсыы Аар-татай, алаата оҕолоор, аан ийэ дойдугут үрдүгэр, саха хамначчытын иннигэр, сардаҥалаах ааны аһаарабыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт, хара хааммыт тохторо син биир буолбаат. Сир үрдэ киэҥ, аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппытын да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Важно именно сегодня решить вопрос об автономии. При автономии мелким национальностям даются земли, создаются свои правительственные военные кадры, свои административные органы, но живут в тесном союзе с Советской Россией. Олохтонно! Таптыыр табаарыстарым, үөлээннээх үтүө доҕотторум, саха автономията олохтонно! Дойдубут сайдарын туһугар иннибитигэр күүстээх үлэ кэтэһэр. Маны барытын үлэһит норуот биһиги, эдэр ыччат илиибитигэр ылан өрө тутуохпут. Эн көрбөтөх, истэн сэрэйбэтэх, үрүҥ кыһыл көмүс сэбэрэлээх тас дыбарыастар дьэҥдэйиэхтэрэ. Коммуннай биитэр аҕа уһунай дэри-дэлэгэй көтөр аал баар буолуоҕа. Автомобиль элбиэҕэ, араас массыына барыта баар буолуоҕа. Оонньуур сирдэр оҥоһуллуохтара, музыка, театр, киинэ, араас көр-нар онно буолуоҕа. Дьоллоох олох, ыралаах саргы, кэпсэллээх кэскил дьэ онно кэлиэхтэрэ. Сэрии кыргыһыы армията уурайан үлэ армията диэн оҥоһуллуоҕа. Ардаҕы хаары салайар, дьылы-дьылҕалыыр станциялар баар буолуохтара. Оскуола аайы лаборатория диэн тэриллиэхтэрэ. Алаас үрэх аайы ынах сүөһү дэлэгэй гына элбэх үөскүөхтэрэ. Саха сиригэр автономия сүүс сылын туолуутугар аан дойду үлэһит норуоттарын өрөгөй соргута үрдүө, эйэлээх кэм, дьоллоох олох тосхойуо! Үбүлүөйдээх кэрдиис кэм Улуу Россия норуоттарын иллээх дьиэ кэргэнигэр Саха сирин дьонун-сэргэтин кыаҕын олоххо киллэрэргэ саҥа саҕахтары арыйар. Ийэ дойдубутугар тапталбыт, үлэҕэ дьулуурбут, утумнаабыт үгэстэрбит, мындыр өйбүт-санаабыт биһиги модун кыахтаах дойдубут биир саамай бөдөҥ регионун тэтимнээх сайдыытын хамсатар күүс буоларыгар эрэнэбит. Сегодня преклоняемся перед великими именами отцов-основателей Якутской автономной Советской Социалистической Республики. Максим Амосов. Платон Аюнский и Сидор Барахов. Мы сегодня отмечаем событие эпохального значения – столетие нашей республики. Он оставил яркий след в судьбе якутского, казахского и кыргызского народов. Своей активной общественной деятельностью Максим Киревич связал наши народы неразрывными узами братства и дружбы. Айыы дьоно саха санаалаахтарын ытык-мааны ыалдьыттар. Алгыс түһэр сирин түптэ буруотунан уһааран арчылыыр үтүө түгэммит үүннэ. Көрүлээбит сирбититтэн күөх от ааспакканан аҥаарыйа турдун. Оонньообут сирбититтэн унаар от уурайбакка кэрээбэккэ олохсуйа туруохтун. Истэ сэргээн, көрү-үөрү, саргы дьаалыһыахпыт киэҥ нэлэмэн түһүлгэтэ арчыланар түгэнин. Алгыс түһэр сирин түптэ буруотунан уһааран, үрүҥ сылгы сиэлинэн арчылыыр үтүө түгэммит үүннэ. Киэҥ түһүлгэбит арчыланна, ыраастанна. Сириэбит силигилии ситэн, күөх чээлэй хонуутугар сибэккитин дьэрэлиттэ. Уйгу быйаҥ буоллун, кэлэр кэнчээр ыччаттарбыт кэскил Оторой-моторой уолаттар кындыы кытыгырас кыргыттар Күлүмүрдүүр күөҕэ күөлбүт, күндү сайын көрүҥ туойан, сайыҥҥы дьэҥкэ сарсыардаҕа сайдап хоһоон сатараан, кэҕэ көтөр хоһоонуттан сир-дойду хонуулардыын халыҥ систиин сэгэйэ сэргэхсийдэ, уута көтөн уһугунна. Священным дымом очищенный түһүлгэ становится вольным прибежищем их, вестников синего неба, божественных птиц серхов. Возвещают они своим танцем жителям Срединной земли обряд от священной исполнить. Во благо счастливой судьбы резвые девушки серхи взывают на милость и покровительство священных птиц белых стерхов. С литыми серебряными перьями, с пухом из самородного золота, серебристым брюшком, с медной примесью серебристой спиной, со звонким звучным голосом. Эппитигэр сииммитигэр иҥэринэн, сүрэхпитигэр сөҥөрдүөххэ, сүргэбитин бөҕөргөтүөххэ. Үрүҥ тунах ыһыах күлүмнүүр алгыс уотун чаҕылхай Махсыым төрөөбүт дойдутуттан, Хатырык нэһилиэгиттэн Аччыгый Арыы алгыстаах сириттэн киин түһүлгэҕэ киллэрэллэр. Ларнааҕы турнир боруонса призера, Россия сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, Новосибирскай куорат Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище студена Артур Пинигин. Айхал айалыытым, айалыытым намалса, аан дойдум иччитэ, аан алас чинэгэ хотуну. Сирим дойдум иччилэрэ, халыы сиэринэн, урааҥхайдара олуктарынан, өбүгэлэрбит үгэстэринэн алҕаатар буолуттун. Үөһэ туттар кэнсигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, маҥан сылгы сиэлинэн күөмэй тутан эрэбин. Үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай, хук! Аал уоппут аһаатай халлаата, үөрэ-көтө өрөгөйдөөтө, аан дойдубут иччитэ аан алахчын эбэ хотуммут астынна арчылаата. Аар тойоммут көҥүллээтэ көҕүлээтэ, Үрүҥ күммүт барахсан көрдөһүүбүтүн ылынна, күлүм чаҕыл сардаҥаларын үөрдэ көттө. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан айхал буоллун! Айыы аймаҕа араҕас далбардаах тунатыгар сыспай сиэллээҕи Сыһыы ахсын сырырҕатан, хороҕор муостааҕы хонуу ахсын хойуннаран, сүппэт симэлийбэт туһугар, ууһаат тэнийэн, саха саарыннарын төрөтөн, уран уустарын үөскэтэн, норуот быһыытынан аан дойдуга аан саарга турар. Нам улууһун баһылыгыттан Юрий Иннокентьевич Слепцовтан кырылыы кыынньар кымыс үрдүн охторорун көрдөһүөҕүн. Уруй! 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 Заветный кумыс на матушку землю окроплен, Духом хозяином земли преподнесен. Ман сайын уруйдуры дэлэй ыһыаҕы тэлитэри киин түһүлгэҕэ аар баҕаҕы аргырдар, ытык дуоҕатын туруорар күүтүүлээх, кэрэхсэбиллээх кэрэ түгэнин сүһүөхпүтүгэр туран көрүөҕүн. Бастабылдаах Максим Владимирович, Юрий Декейтевич, күндү биир дойдулаахтарым, бастабылдаах Нам улууһун ыһыаҕын ыалдьыттара. Эһигини Ил Түмэн Государственнай мунньах аатыттан, тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник биһиги республикабыт 100 сааһыгар анаммыт уонна улуу киһибит Максим Кириллович Омоһоп 125 сааһыгар анаммыт республиканскай ыһыах аһыллыбытынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Пользуясь тем, что мы все сплоченными под руководством главы республики Айсена Сергеевича, который благодаря Юрию Никитичу приняли своевременные меры, мы, надеюсь, перешли пандемию. В прошлом году были страшные пожары на территории нашей республики. И тоже благодаря тому, что население Намского района, жители нашей республики были очень сплоченными, появились очень много добровольцев, которые, невзирая ни на что, вставали на борьбу со стихией, мы выстояли и перед этим тяжелым испытанием. Я помню 2014 год, когда здесь проходили игры народов Якутии, когда весь все жители Намского района, как один, задали тон проведению таких крупных спортивных мероприятий, когда все последующие районы говорили, нам надо как-то обойти, быть похожими на, гостим, на гостеприим, гостеприимных намских жителей. Я думаю, что вы поставили очень большую высокую планку и уверен, что она будет стоять еще долго. В этот год, год 390-летия вхождения Якутии, я хочу вспомнить, что здесь появился первый острог на территории Намского района, где казаки принесли нам земледелие, обучили, нам, обучили нас ремеслу, появились первые люди, которые умеют читать, писать. И вот наши великие предки, Максим Кириллович Аммосов, Платон Алексеевич Ойунский, они благодаря дружбе с великим русским народом создали нашу любимую республику автономию. И мы должны гордиться ими. Также мы не должны забывать имя вашего земляка Илью Егоровича Винокурова, который в тяжелые годы для нашей республики сделал все возможное, чтобы наши земляки не голодали, чтобы они жили хорошо. И у Максима Кирилловича, Ильи Юрьевича была одна задача, чтобы земляки были счастливы, и они действительно трудились во имя процветания нашей республики. И мы должны достойно продолжить их дело и не забывать, что наше главное достояние нашей республики – это вы, наши жители. И мы во главе с главой республики Айсеном Сергеевичем будем делать все для того, чтобы вы жили счастливо и богато. Разрешите еще раз поздравить с Ысыахом. Хочу, чтобы благословенный Алгыс, который сегодня был спущен с небес, он вас сопровождал еще год, чтобы давал вам силы, чтобы год был урожайным и чтобы не было болезней. Мира и добра! От всей души желаю вам, дорогие друзья, благополучия, добра, счастья и крепкого здоровья. Уруй Айхал!